Sejahtera Bapak Ibu sekalian, shalom. 我们开始今天的崇拜。 Kita akan segera memulai ibadah kita pada hari ini.我们一起来宣告我们的信仰，使徒信经。我信上帝全能的父，创造天地的主。我信我主耶稣基督，上帝的独生子，因圣灵感孕，如同真理玛利亚所生，在本丢比拉多手下受难，被钉于十字架，受死埋葬。第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边。 将来必从那里降临审判活人死人。我信圣灵，我信圣而公的教会，我信圣徒相通，我信罪得赦免，我信身体复活，我信永生。阿门。 Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang maha kuasa, khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Kristus, 我主, 今复活.
Kristus Yesus bangkitlah. Bapa kami yang di surga, kami bersyukur dan terima kasih untuk penyertaan Tuhan sepanjang kehidupan kami. Tuhan, kami bersyukur di mana hari ini, di mana kami bersama dengan keluarga, kami boleh bersama-sama untuk beribadah di rumah kami masing-masing. Tuhan, kami terus berdoa Tuhan untuk keluarga, setiap keluarga jemaat Elim. Biarlah Tuhan berkati Tuhan supaya iman kerohanian kami terus boleh bertumbuh, walaupun kami tidak bisa bersama-sama untuk ke gereja, tetapi kami tetap boleh beribadah di rumah masing-masing. Tuhan, kami terus berdoa untuk setiap kondisi di dunia ini, di mana untuk virus corona yang terjadi pada saat ini, biarlah Tuhan supaya virus ini cepat berlalu dari setiap kami. Berkati setiap gereja-gereja yang ada di seluruh dunia. Biarlah Tuhan beri belas kasihan kepada anak-anak-Mu di seluruh dunia ini. Tuhan, kami juga berdoa untuk setiap majelis dan juga untuk setiap hamba-hamba Tuhan, khususnya untuk setiap misionaris yang ada. Biarlah Tuhan berkati semua kebutuhan keluarga dan Tuhan beri juga kesehatan dan kekuatan kepada setiap kami. Tuhan, kami serahkan setiap pergumulan kehidupan kami, di mana kami berdoa untuk bangsa dan negara kami, untuk Bapak Presiden kami, berilah beliau hikmat bijaksana sehingga beliau boleh memimpin negara kami dengan baik, dan Tuhan tolong berikan mereka hikmat bijaksana. Tuhan, kami juga berdoa untuk kondisi gereja Elim, di mana kami berdoa untuk setiap gereja, untuk setiap jemaat Elim di manapun mereka berada saat ini. Mereka terus boleh bersama-sama untuk mengingat kembali di mana hari ini adalah hari Paskah, di mana Tuhan sudah mati, Tuhan sudah hidup kembali di setiap hati kami. Tuhan, kami juga berdoa untuk Bok Suliu yang akan menyampaikan firman Tuhan. Biarlah Tuhan berikan dia hikmat bijaksana dan kesehatan kekuatan, sehingga firman Tuhan yang ditaburkan tidak sia-sia, tetapi setiap kami boleh mengerti. Kami berdoa juga Tuhan untuk contoh iman, contoh bela yang membina kerohanian kami. Biarlah Tuhan juga berkati. Terima kasih Bapa, kami serahkan waktu kami hanya di tangan Engkau. Berkatilah setiap kami yang mendengar firman Tuhan. Terima kasih Bapa, segala hormat dan kemuliaan kami kembalikan kepada-Mu, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kita akan mempersiapkan diri untuk boleh mendengarkan firman Tuhan. Mari kita mengangkat pujian, sebab Dia hidup. Oh,
anak Allah. Yesus namanya menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati tebus dosa. Dia hidup, sebab dia hidup pada hari esok. Sebab dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab dia. Amen.
亲爱的弟兄姐妹们，都平安吗？ Saudara-saudari yang kekasih, apakah ada damai? 现在我们差不多三个礼拜没有见过面了。Dan saat ini sudah sekitar tiga minggu kita tidak berjumpa. 怎么样？彼此要见面吧。Bagaimana perasaan kita? Apakah kita rindu untuk boleh berjumpa kembali? 所以我们多多祷告。我们虽然不知道到几时我们再一起来做崇拜，但是我们努力为了我们教会的崇拜而祷告。Oleh karena itu, marilah kita lebih lagi berdoa dengan sungguh-sungguh, karena kita tidak tahu kapan kita akan kembali berjumpa, dan kita juga terus mendoakan untuk keluarga kita, untuk gereja kita, dan untuk bangsa kita. 感谢主，今天我们来纪念耶稣基督的复活。Kita bersyukur kepada Tuhan karena pada hari ini kita kembali merayakan Paskah. 所以我们我现在透过哥罗西书第三章一节到四节，我跟大家一起来分享复活的生活。Oleh karena itu hari ini kita akan bersama-sama merenungkan nas firman Tuhan dari kitab Kolose pasal yang ketiga ayat 1 sampai 4 dengan tema hidup yang dibangkitkan. 到底什么是复活的生活呢？ Jadi apa yang dimaksud dengan hidup yang dibangkitkan? 相信耶稣基督的人的现在生活就是在耶稣基督的复活里面的生活。Nah, orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, orang-orang yang seperti inilah yang hidup dalam kebangkitan. 若没有耶稣基督的复活的能力的话，我们基督徒的生活根本不可能的。Jadi, jikalau tanpa ada kuasa daripada kebangkitan Kristus, maka tidak mungkin ada kehidupan Kristen sampai hari ini. 但是往往很多都会有这样想。Tetapi sering sekali ada begitu banyak jemaat Tuhan yang berpikir, 复活就是将来的盼望。Bahwasannya kebangkitan itu merupakan pengharapan di masa yang akan datang. 是的，复活是我们来说这个是将来的盼望。Benar, bahwasannya kebangkitan adalah pengharapan di masa yang akan datang. 但是复活不是单纯给予我们将来的盼望。Tetapi kebangkitan bukan sekedar memberikan kita pengharapan di masa yang akan datang. 因着复活的能力，我们现在的生活能改变了。Dan oleh karena kuasa kebangkitan itu, maka saat ini kehidupan kita juga telah berubah. 今天我们一起来分享一下。Nah, hari ini mari kita coba kita akan merenungkan. 若我们相信将来的复活的话， jikalau kita sungguh percaya akan kebangkitan di masa yang akan datang, 现在生活当中正需要复活的生活。Nah, saat ini pun kita perlu hidup yang dibangkitkan. 若我们真有将来的复活的盼望的话， jikalau kita sungguh percaya dan memiliki pengharapan akan kehidupan yang akan dibangkitkan di masa yang akan datang, 现在我们怎样生活呢？ Nah, bagaimana seharusnya kita hidup saat ini? 若我们相信复活的话， jikalau kita sungguh percaya akan kebangkitan itu, 我们在生活当中一定显出来复活的证据。Maka kita harus menyatakan, kita harus membuktikan bahwasanya kehidupan kita adalah hidup yang dibangkitkan. 所以透过今天的经文，我们可以知道了什么样的生活是复活的生活。Oleh karena itu, melalui nas firman Tuhan hari ini, kita akan mengerti, memahami apa yang dimaksud dengan hidup yang dibangkitkan. 好像有些人问我了。Dan sepertinya ada beberapa orang yang bertanya ke saya.牧师，今天的复活节跟你的讲的哥罗西书第三章一节到第四节到底有什么关系呢？牧师，dengan tema khotbah hari ini yaitu hidup yang dibangkitkan, apa hubungannya dengan hari Paskah ini? 到了复活节的时候， nah, ketika setiap kali kita merayakan hari Paskah, 很多人在福音书当中找到了关于复活的经文来讲到。Banyak sekali orang-orang mereka mengambil nas firman Tuhan dari kitab Injil dan mengkhotbahkannya. 所以有些人问我，哥罗西书第三章一节到第四节到底跟复活到底有什么关系呢？ Oleh karena itu, banyak orang yang bertanya kepada saya, bahwasanya kitab Kolose pasal yang ketiga, ayat pertama sampai yang keempat, itu ada hubungan apa dengan kebangkitan Kristus? 是在哥罗西书第三章一节到四节当中，我们能看到洗礼。Nah, sebenarnya di dalam Kolose 3 ayat pertama sampai keempat, di sini kita bisa melihat tentang baptisan. 是的，保罗现在给我们解释到底什么是真正的洗礼。Nah, saat ini Rasul Paulus menjelaskan kepada kita bahwasannya apa yang dimaksud dengan baptisan yang sebenarnya.
但是我们整个圣经来看的时候, tapi kita melihat secara keseluruhan dari Alkitab, 透过洗礼我们能看到耶稣基督的复活的新生命, melalui baptisanlah kita melihat akan kehidupan yang baru dari Kristus. 使徒保罗说的洗礼是到底什么呀? Nah, apa yang dimaksudkan Rasul Paulus dengan kebangkitan ini? 为我们儿时的耶稣基督跟信耶稣基督的人在一起有这样的意思了。 Nah, di sini dilihat bahwasannya Rasul Paulus memberitahukan kepada kita bahwasannya kebangkitan merupakan kehidupan bersama-sama dengan setiap orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. 所以使徒保罗说的洗礼不单纯 用水来洗礼的。 Oleh karena itu, apa yang Rasul Paulus maksudkan tentang baptisan itu bukanlah sekedar mengandung arti bahwasannya itu adalah baptisan dengan air. 他所有的洗礼当中有关于圣灵的洗礼。 Nah, apa yang dia maksudkan dengan baptisan di dalamnya juga terkandung yaitu baptisan Roh Kudus. 我们一起来看一下哥罗西书第二章十二节。 Kita bersama melihat Kolose 2 ayat yang ke-12. 我们一起来读。 Kita baca. Karena dengan dia kamu dikuburkan dalam baptisan, dan di dalam dia kamu turut dibangkitkan juga oleh kepercayaanmu kepada kerja kuasa Allah yang telah membangkitkan dia dari orang mati. 这经文说与耶稣一同埋葬，以耶稣与耶稣一同复活了。 Nah, di sini dikatakan karena dengan dia, karena dengan Kristus kamu dikuburkan. Karena dengan Kristus kita juga dibangkitkan. 透过什么? Melalui apa? 透过洗礼。 Yaitu melalui baptisan. 所以洗礼当中也有死的意思了。 Oleh karena itu di dalam baptisan juga terkandung makna kematian. 还有一个意思。 Dan ada satu lagi arti. 今天的这个哥罗西书第二章十二节当中，我们能看到还有一个意思，就是新生命的开始。 Nah, di dalam Kolose 2 ayat 12 ini juga mengandung arti bahwasannya kehidupan yang dimulai di dalam Kristus. 这个是使徒保罗说的洗礼当中的意思了。 Nah, inilah yang Rasul Paulus maksudkan di dalam baptisan itu sendiri. 第一个是已经死的。 Yang pertama itu adalah yang sudah mati. 还有一个是新生命的开始。 Dan yang kedua, bahwasannya itu merupakan awal dari satu kehidupan yang baru. 有些人这样想, ada sebagian orang berpikir, 复活的话需要肉体的死亡, bahwasannya kebangkitan itu harus perlu adanya kematian secara jasmani. 是的，这个是将来的发生的情况。 Benar, karena ini adalah merupakan peristiwa yang terjadi di masa yang akan datang. 我们的肉体死亡之后, 我们等待耶稣基督的再来。 Setelah kematian tubuh kita, jasmani kita, kita menantikan akan kedatangan Kristus. 是的，耶稣基督都再来的那天，我们的肉体也真复活。 Dan benar, ketika Kristus Yesus datang nantinya, sungguh jasmani kita atau tubuh daging kita juga akan dibangkitkan. 是的，这个是在圣经说的复活。 Nah, benar, bahwasanya ini juga yang dimaksud Alkitab tentang kebangkitan. 这个是耶稣基督的再来的时候会发现的情况的。 Dan ini merupakan peristiwa yang akan terjadi pada saat Kristus datang untuk yang kedua kali nantinya. 但是圣经怎么说呢? Tetapi apa yang Alkitab katakan? 我们已经 透过洗礼已经死了。 Bahwasannya kita juga telah dikuburkan dalam baptisan. 然后呢，我们透过洗礼，透过耶稣基督的复活，我们已经得到了新生命。 Dan kita juga telah dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus sehingga kita mendapatkan kehidupan yang baru. 虽然我们的肉体还没死了。 Sekalipun saat ini jasmani kita belum mati, 但是我们透过洗礼，我们与耶稣一起埋葬了。 Tetapi melalui baptisan kita telah dikuburkan bersama dengan Kristus. 还有死亡之后，我们与耶稣一起复活了。 Dan setelah kematian nantinya kita juga akan dibangkitkan bersama dengan Kristus. 这个是现在我们在地上，现在我们经历的。 Dan inilah yang kita alami selama kita masih hidup di dunia ini. 所以在罗马书当中，使徒保罗这样说。 Oleh karena itu di dalam kitab Roma Rasul Paulus katakan. 我们一起来看一下罗马书第六章第四节。 Kita bersama melihat Roma pasal yang ke-6 ayat yang ke-4. 我们一起来读。 Kita baca. Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan dia oleh baptisan dalam kematian,
supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Benar, bahwasanya melalui baptisan kita juga telah mati dalam baptisan. Tetapi ini bukanlah akhir dari segalanya. Tetapi ini merupakan awal dari satu kehidupan yang baru. Saudara-saudari yang kekasih, kita telah mendapatkan kehidupan yang baru. Karena apa? Karena Kristus telah mati untuk kita. Dan ketika kita percaya kepada Kristus, dan ketika Kristus telah masuk ke dalam hati dan kehidupan kita, maka dengan demikian kita telah mendapatkan kehidupan yang baru. 但是已经得到新生命之后，也需要新生活的方式。 Tetapi setelah kita mendapatkan kehidupan yang baru, kita juga perlu sikap yang baru untuk menjalani kehidupan yang baru ini. 所以透过今天的经文当中，使徒保罗强调说，你们已经得到新生命的话，你们该怎么生活呢？ Oleh karena itu, melalui nas firman Tuhan hari ini, Rasul Paulus menekankan kepada setiap kita, kalian yang telah mendapatkan kehidupan yang baru, bagaimana seharusnya kalian menjalani kehidupan yang baru ini? Nah, mengapa kita perlu sikap yang baru di dalam menjalani kehidupan yang baru? Karena kita telah mati. Dan yang terpenting adalah bahwasanya saat ini kehidupan kita juga tersembunyi di hadapan Tuhan. Lalu, Tuhan Yesus Kristus datang di hari itu, 我们与耶稣一同显现在荣耀里面。 Dan juga dikatakan bahwasanya apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, maka kamu pun akan menyatakan diri bersama-sama dengan Dia dalam kemuliaannya. 我们念哥罗西书第三章一节到第四节的时候， Nah, ketika kita membaca kitab Kolose pasal yang ketiga ayat yang pertama sampai yang keempat ini, 关于时间的表现是相当重要。 Nah, kita harus sangat memperhatikan tentang keterangan waktunya karena ini hal yang sangat penting. 我们一起看一下哥罗西书第三章三节。 Kita bersama melihat ayat yang ketiga. 我们一起来读。 Kita baca. Sebab kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. 在这里我们能看到两个时间的表现。 Nah, di sini kita bisa melihat dua keterangan waktu. 今天的经文说，因为你们已经死了。 Nah, di sini dikatakan sebab kamu telah mati. Ini merupakan keterangan waktu yang telah lewat, telah lampau. Dan ini merupakan peristiwa yang telah terjadi. Oleh karena itu tidak perlu mati lagi. 当然这个经文当中死的意思不是肉体的死亡。 Tentunya nas firman Tuhan ini memaksudkan bahwasanya bukanlah mati secara jasmani. 我们在耶稣基督里面， kita yang di dalam Kristus， 我们对罪而已经死了。 kita telah mati atas dosa， 我们旧人已经过去了。 Bahwasanya manusia lama kita telah berlalu. 这个是已经发生过的。 Ini adalah hal yang sudah terjadi. 我们看一下哥林多后书第5章17节。 Kita bersama melihat 2 Korintus 5 ayat yang ke-17. 我们一起来读。 Kita baca. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. 还有一处经文。 Dan satu lagi, Kolose 3:9, yaitu Kolose 3 yang ke-9. 我们一起来读。 Kita baca. Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya. 是的，我们在耶稣基督里已经死的。 Benar, bahwasanya kita telah mati bersama dengan Kristus. 还有一个重要的时间的表现。 Dan satu lagi keterangan waktu yang sangat penting. 我们的生命与基督一同藏在上帝里面。 Dikatakan di sini, sebab kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. 这个是希腊语的时间的表现，就是现在的意思了。 Nah, di dalam bahasa aslinya, yaitu dikatakan ini memakai keterangan waktu yang saat ini. 我们以前在耶稣基督里面已经死了。
Dulunya di dalam Kristus kita telah mati atas dosa. 从那时候开始, dan mulai pada saat itu, 到现在, dan sampai saat ini, 我们的生命现在在上帝里面, hidup kita juga ada di dalam Allah. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudara yang kekasih, 现在我们的生命现在藏在哪里啊? Nah, saat ini kehidupan kita itu tersembunyi di mana? 哥罗西书第三章第二节说, 第三章三节说, 第三章三节说, dikatakan, 你们的生命与基督一同藏在神里面, dan hidupmu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. 现在我们的生命已经在上帝里面, saat ini pun kehidupan kita itu tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. 这意思是什么意思啊? Nah, ini artinya apa? 现在上帝来保护我们的生命的意思了。 Nah, saat ini bos kehidupan kita pun dilindungi, dijaga, dipelihara di dalam Tuhan. 这个是怎么可能啊? Nah, bagaimana mungkin hal ini bisa terjadi? 因为我们在耶稣基督里面已经死了。 Karena kita ini telah mati bersama dengan Kristus. 还有我们与耶稣基督一同复活了。 Dan kita juga akan dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. 我们一起来看一下哥罗西书第三章第四节。 Kita bersama melihat ayat yang keempat. 我们一起来读。 Kita baca. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan dia dalam kemuliaan. 是的，这第四节是将来的发生的情况。 Nah, di ayat keempat ini merupakan peristiwa yang akan terjadi di masa yang akan datang. 第四节说，基督是我们的生命，他显现的时候，你们也要与他一同显现在荣耀里。 Dikatakan bahwa apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan dia dalam kemuliaan. 这个是什么时候? Nah, ini kapan akan terjadi? 这是将来的时候。 Ini akan terjadi di masa yang akan datang. 所以我们透过第三节、第四节能看到过去的、现在的、将来的。 Dan melalui ayat yang ketiga dan keempat tadinya, kita bisa melihat peristiwa yang telah terjadi sebelumnya, terjadi saat ini, dan terjadi di masa yang akan datang. 这个是我们。 Nah, ini adalah kita. 这个是已经信耶稣基督的人的样子了。 Ini merupakan sikap orang yang telah percaya kepada Kristus. 他已经在耶稣基督里面已经死了。 Karena dia telah mati bersama-sama dengan Kristus. 还有他的生命现在在上帝里面。 Dan saat ini kehidupannya ada di dalam Kristus. 然后呢, 主耶稣再来的时候, dan ketika Kristus datang nantinya, 我们与耶稣一同显现在荣耀里面。 Kita juga akan bersama dengan Kristus dalam kemuliaannya. 现在我们在这里。 Nah, saat ini kita ada di sini. 现在我们的生活就是现在的。 Nah, kehidupan kita saat ini adalah kenyataannya. 现在的生活当中，上帝对我们要求的是到底什么呀？ Nah, di dalam kehidupan kita hari ini, apa yang Tuhan tuntut dari kita? 若我们相信将来的复活的话, jikalau kita percaya akan kebangkitan di masa yang akan datang, 然后呢我们相信现在的我们的生命在上帝里面的话, dan jikalau kita sungguh percaya bahwasanya kehidupan kita ada di dalam Kristus, 我们一定更积极性来生活, maka tentu kita akan lebih sungguh-sungguh di dalam menjalani kehidupan kita. 怎么做我们可以做复活的生活呢? Nah, bagaimana caranya kita menghidupi kehidupan yang telah dibangkitkan? 我们一起来看一下哥罗西书第三章第二节。 Nah, kita bersama melihat ayat yang kedua. 我们一起来读。 Kita baca. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. 这经文也告诉我们, nah, nas firman Tuhan hari ini juga memberitahukan kepada kita, 你们要思念上面的事, bahwasanya kita harus memikirkan perkara yang di atas. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudara yang kekasih, 千万别误会了, jangan salah paham. 上面的意思是什么意思? Nah, apa yang dimaksud dengan perkara yang di atas? 这不是常说的意思了。 Ini di sini bukan tempat yang dimaksud. 有的人往往误会了。 Ada banyak orang yang sering sekali salah paham. 这上面的就是天国的意思。 Bahwasanya yang di atas ini yang dimaksud adalah surga. 但是使徒保罗说的不是这个了。 Tetapi apa yang dimaksud oleh Rasul Paulus bukanlah hal ini. 到底上面的事是到底什么呀? Sebenarnya apa yang dimaksud dengan perkara yang di atas?
Ini artinya bagaimana kita mengikut Tuhan Yesus. Kita melihat Kolose 1 ayat yang ke-10. Kita baca. Sehingga hidupmu layak di hadapannya, serta berkenan kepadanya dalam segala hal, dan kamu memberi buah dalam segala pekerjaan yang baik, dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. 这个经文说，好叫你们行事为人对得其足。 Di sini dikatakan sehingga hidupmu layak di hadapannya serta berkenan kepadanya dalam segala hal. 这个就是思念上面的事的意思了。 Nah inilah yang dimaksud dengan memikirkan perkara-perkara yang di atas. 若耶稣基督喜欢这个事情的话， Jikalau Tuhan Yesus berkenan akan hal ini， 我们一定要做这个了。 Maka tentu, maka seharusnya kita melakukan hal ini. 若耶稣不喜欢那个事情的话， Jikalau Tuhan Yesus tidak menyenangi hal itu， 我们也不做了这个事情了。 Maka kita juga tidak melakukan hal itu. 都是为了耶稣基督的荣耀。 Maka kita melakukan segala sesuatunya hanya untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. 这就是我们思念上面的事的意思了。 Nah inilah yang dimaksudkan kita memikirkan perkara-perkara yang di atas. 为什么我们需要这样的生活呢？ Nah mengapa kita perlu hidup yang seperti ini? 因为我们已经死了。 Karena kita telah mati bersama dengan Kristus. 还有我们已经复活了。 Dan kita juga telah dibangkitkan di dalam Kristus. 哥罗西书第三章一节说，所以你们若真与基督一同复活，就当求在上面的事，那里有基督坐在神的右边。 Di Kolose 3 yang pertama dikatakan, karena itu kalau kamu dibangkitkan bersama dengan Kristus, carilah perkara yang di atas di mana Kristus ada duduk di sebelah kanan Allah. 这就这个经文说，就当求上面的事。 Nah, di sini dikatakan carilah perkara yang di atas. 这求的意思是什么意思啊？ Nah, carilah, mohonlah ini artinya apa? 这个是 马太福音第6章33节的意思一样的。 Nah ini sama dengan nas firman Tuhan dalam Matius 6 ayat yang ke-33. 你们先求他的国，他的义。 Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. 在马太福音第6章33节当中使用的求，哥罗西书第3章1节求使用的求的意思是一样的。 Nah, kata carilah di dalam Matius 6 ayat ke-33 dan dengan kata carilah di dalam Kolose 3 ayat ke-1 ini mengandung makna yang sama, yaitu carilah terlebih dahulu. 所以我们已经得救的话, oleh karena itu jika kita sebagai orang yang telah diselamatkan, 千万别求在地上的虚空的, maka janganlah kita mencari hal-hal yang duniawi, hal-hal yang hampa. 我们一定求上面的事。 Kita seharusnya mencari perkara yang di atas. 这就是有复活的盼望的人的生活的方法。 Nah, ini merupakan cara orang yang telah dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. 所以使徒保罗哥罗西书第3章12节当中这样说。 Oleh karena itu Rasul Paulus di dalam Kolose 3 yang ke-12 katakan. 我们一起来读。 Kita baca. Karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihinya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemah lembutan, dan kesabaran. 透过这个经文，我们能看到谁呀？ Nah, melalui nas firman Tuhan ini kita bisa melihat siapa? 这是耶稣基督了。 Nah, kita bisa melihat Yesus Kristus. 耶稣在地上生活的时候穿着这样的衣服了。 Nah, ketika Tuhan Yesus hidup di dunia ini, dia mengenakan hal seperti ini. 耶稣穿着这个衣服的话， nah, jikalau Tuhan Yesus mengenakan pakaian yang seperti ini, 我们也一定穿着这样的衣服了。 Maka kita pun harus mengenakan pakaian seperti ini. 耶稣穿着爱的衣服。 Jikalau Tuhan Yesus mengenakan pakaian kasih, 耶稣穿着温柔的衣服。 Jikalau Tuhan Yesus mengenakan pakaian kelemah lembutan, 耶稣也穿着忍耐的衣服。 Jikalau Tuhan Yesus memakai pakaian kesabaran, 所以我们在地上生活的时候一定穿着这样的衣服了。 Maka ketika kita menjalani kehidupan kita, kita juga perlu mengenakan pakaian seperti ini. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudari yang kekasih, 我们全部都知道了。 Setiap kita telah mengetahui, 知道什么呀? Apa yang kita ketahui?
Yesus 已经复活了。Bahwasanya Yesus Kristus telah bangkit. 所以到了复活节的时候。Oleh karena itu sampai di hari Paskah. 全部这样说。Maka banyak orang yang mengatakan hal seperti ini. Yesus 真复活了。Yesus sungguh telah bangkit. 所以很多人来教会堂来纪念耶稣基督的复活的日子。Oleh karena itu ada begitu banyak orang yang datang ke gereja dan merayakan akan kebangkitan Kristus.但是我们一起来想一想。Tetapi marilah kita coba renungkan. 只有纪念。Hanya mengingat, hanya memperingati, hanya merayakan saja. 没有生活当中的复活的生活的话。Jika di dalam kehidupan sehari-harinya tidak ada hidup yang dibangkitkan. 到底纪念当中有什么意义啊？Jadi apa maksud daripada merayakan dan memperingati hari kebangkitan? 我们当中谁不知道耶稣基督真复活了？ Nah, siapakah di antara kita yang tidak mengetahui bahwasanya sungguh Kristus telah bangkit? 我们全部都知道了。Semua kita mengetahuinya. 但是缺乏的是什么呀？ Tetapi apa yang kurang dari itu? 真缺乏复活的生活了。Kita sangat kurang bahwasanya kehidupan yang sungguh telah mengalami kebangkitan. 亲爱的弟兄姐妹们。Saudara-saudari yang kekasih.今天的经文当中，使徒保罗对于我们这样说 ：“Nas firman Tuhan hari ini Rasul Paulus berbicara kepada setiap kita。你们要思念上面的事。Bahwasanya kita harus memikirkan perkara-perkara yang di atas。到底这个是什么意思呀 ？Nah, apa yang dimaksud dengan perkara yang di atas？ 我们一起看一下有这个希腊语的一个单词。Nah, kita melihat ada satu istilah di dalam bahasa Yunani。这意思就是 proneite。这个是什么意思呢？那 pronate ini artinya apa？ 啊，我们一起来看一下腓立比书第二章第五节。Kita melihat Filipi 2 ayat yang kelima。我们一起来读。Kita baca。Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus。Pronate 这个单词，这个腓立比书第二章第五节当中也有了。Nah, di dalam Filipi 2 ayat yang kelima, di sini juga terkandung makna daripada pronate ini. 以耶稣基督的心为心。Yaitu memiliki hidup bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. 这意思就是 pronate. Nah, ini artinya yaitu pronate. 所以你们要思念上面的事，这意思是什么意思啊？Oleh karena itu jika dikatakan kamu harus mencari perkara yang di atas artinya, 你们一定带着耶稣基督的心为你的心。Artinya kita harus menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. 虽然我们在地上生活， sekalipun kita hidup di dunia ini, 但是我们生活的时候，我们里面总是来思想耶稣基督。Tetapi di dalam kehidupan kita sehari-hari kita menaruh pikiran dan perasaan yang sama juga di dalam Kristus. Yesus Kristus 的心成为我们的心。Bagaimana perasaan Kristus itu juga menjadi perasaan kita. Yesus 忍耐苦难。Bagaimana Tuhan Yesus juga mengalami kesukaran. Yesus 继续要做圣洁。Dan bagaimana Kristus juga mau menguduskan dirinya. Yesus 追求了上帝的荣耀。Dan bagaimana Kristus juga memohon akan kemuliaan Allah. 这个是耶稣基督的心。Nah, ini adalah perasaan daripada Yesus Kristus. 所以我们也需要耶稣基督的心。Oleh karena itu kita juga perlu perasaan yang sama dengan Kristus. 耶稣受苦难。Yesus Kristus juga mengalami penderitaan. 我们也一定受苦难。Kita juga seharusnya mengalami penderitaan. 耶稣做圣洁。Jikalau Yesus juga hidup dalam kekudusan， 我们也做圣洁， maka kita pun harus hidup dalam kekudusan。 耶稣为了上帝的荣耀而活着， jikalau Yesus juga hidup untuk kemuliaan Allah， 我们也继续为了上帝的荣耀而活着， maka kita pun harus terus hidup untuk kemuliaan dan hormat bagi nama Tuhan。 因为这个是耶稣基督的心，karena ini merupakan perasaan daripada Kristus Yesus。 若我们有耶稣基督的心的话，jikalau kita punya perasaan yang sama dengan Kristus， 这意思就是我们要思念上面的事的意思了。Nah, inilah artinya bahwasanya kita harus memikirkan perkara yang di atas。 亲爱的弟兄姐妹们， saudara-saudari yang kekasih， 有新生命， jikalau ada kehidupan yang baru， 当然有新生活的方法，maka tentu juga memiliki cara hidup yang baru。 这不是一瞬间完成的。Ini
bukanlah satu pekerjaan yang bisa sekali jadi. 这个是我们在地上, 我们继续来做, 继续来努力的。 Ini merupakan hal yang kita akan terus usahakan dan kita harus terus kerjakan selama kita hidup di dunia ini. 我们努力除掉以前的旧人, 我们以前旧人的行为。 Kita berusaha menanggalkan, kita berusaha membuang manusia lama kita. 因为复活的耶稣基督的能力已经进入到我们里面。 Karena kuasa Kristus yang telah bangkit, telah ada, telah bersama-sama dengan kita. 今天我们要过复活节了。 Nah, hari ini kita merayakan hari kebangkitan. 这复活节当中, 耶稣对我们要求的是什么呀? Nah, di dalam hari kebangkitan ini, apa yang Tuhan Yesus tuntut dari setiap kita? 只有耶稣正复活了。 Apakah hanya karena sungguh Kristus telah bangkit? 是的, 这个也是重要。 Benar, ini juga adalah penting. 但是到了复活节的时候, tetapi sampai di hari raya, hari Yesus对我们要求的是, 那, apa yang Tuhan Yesus tuntut dari kita? 若你们相信将来的复活的话, jikalau kalian sungguh percaya akan kebangkitan di masa yang akan datang, 现在你们一定要做复活的生活。 Maka saat ini pun kalian harus hidup di dalam kuasa kebangkitannya. 我们的复活呢, 这个是将来的。 Kebangkitan kita itu akan ada di masa yang akan datang. 现在我们要看将来。 Nah, saat ini pun kita melihat kepada masa depan. 但是我们里面已经有死亡的，还有复活的一切。 Tetapi di dalam diri kita, kita sudah ada kematian Kristus dan kebangkitan Kristus dan segala yang Kristus miliki. 因为今天的经文说, karena nas firman Tuhan hari ini menyatakan, 我们已经死了。 Bahwasannya kita telah mati bersama dengan Kristus. 现在我们的生命都藏在上帝里面。 Dan bahwasannya kehidupan kita saat ini juga tersembunyi di dalam kemuliaan Allah. 还有耶稣基督的将来的时候, dan ketika Kristus datang kelak nantinya, 我们也要与耶稣一同显现在荣耀里面。 Kita juga akan bersama-sama dengan Kristus menyatakan diri kelak. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudara yang kekasih, 我们的复活是真的将来发生的。 Benar, bahwasannya nantinya kita akan dibangkitkan. 但是复活呢, 在我们里面已经开始了。 Tetapi kebangkitan Kristus telah dimulai di dalam diri kita. 什么时候? Kapan? 我们相信耶稣基督的时候。 Yaitu ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus. 我们透过圣灵, 我们受洗的时候。 Dan melalui kuasa daripada Roh Kudus ketika kita dibaptis. 但是复活不是单纯的过去的经历了。 Tetapi kebangkitan bukanlah sekedar pengalaman yang telah terjadi di masa lampau. 不是单纯将来的。 Dan bukan hanya kenyataan di masa yang akan datang. 复活呢, 已经在我们的现在生活当中经历的。 Kebangkitan juga telah dinyatakan di dalam kehidupan kita sehari-hari dan saat ini. 我们透过耶稣基督的复活的能力, 能改变我们的生活。 Melalui kuasa kebangkitan dari Kristus telah mengubahkan seluruh kehidupan kita. 怎样改变呢? Nah, bagaimana kita berubah? 我们一定思念上面的事。 Yaitu kita harus memikirkan perkara yang di atas. 这个是有真复活的盼望的人的生活了。 Nah, ini merupakan sikap hidup orang yang percaya akan kuasa kebangkitan Kristus. 我们一起看一下哥林多前书第15章14节。 Kita bersama melihat 1 Korintus 15 ayat yang ke-14. 我们一起来读。 Kita baca. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudara yang kekasih, 我们的信心是不是枉然的呀? Apakah iman percaya kita itu adalah hal yang otomatis, hal yang kebetulan? 这不是枉然的。 Ini bukanlah hal yang kebetulan. 我们的信心不是枉然的。 Iman percaya kita bukanlah hal yang kebetulan. 为什么? Mengapa? 耶稣已经复活了。 Karena Kristus telah bangkit. 所以我们的信心是正确的。 Oleh karena itu, maka iman percaya kita adalah satu hal yang nyata. 我们也有这样的盼望将来的复活。 Kita juga punya pengharapan akan kebangkitan di masa yang akan datang. 但是真有将来的复活的盼望的话, 但是, jikalau hanya itu saja, 现在我们一定要做复活的生活。 Maka saat ini pun kita harus menjalani kehidupan yang dibangkitkan di dalam Kristus. 亲爱的弟兄姐妹们, saudara-saudara yang kekasih, 有复活的盼望吗? Apakah kita memiliki kehidupan akan kebangkitan di masa yang akan datang? 我们里面为什么有复活的盼望的呢? Mengapa di dalam diri kita punya pengharapan akan kebangkitan di masa yang akan datang? 因为耶稣已经死了而复活了。
Karena Kristus telah mati dan telah bangkit bagi kita. Dan kita juga percaya. Jika kita punya iman percaya seperti ini, maka di dalam kehidupan kita saat ini kita harus menjalani kehidupan yang bangkit bersama dengan Kristus. Dan ketika kita menjalani kehidupan kita di dunia ini, kita harus memikirkan perkara-perkara yang di atas. Sama seperti Tuhan Yesus. Amin. Amin. Kita menaikkan pujian. 虽然我们是软弱的, meskipun kita adalah manusia yang penuh dengan kelemahan, 在地上我们往往摇动, dan ketika kita menjalani kehidupan kita di dunia ini, kita sering sekali goyah, 但是不可放弃耶稣基督的复活的恩典, tetapi kita tidak boleh menyerah akan kuasa kebangkitan Kristus. Yesus 是我们的盼望, karena Kristus adalah pengharapan kita. Yesus 是我们的生命, karena Kristus adalah kehidupan kita. 所以无论什么样的环境, 我们一定要追求耶稣基督。 Oleh karena itu, di dalam segala kondisi keadaan yang kita hadapi, maka kita harus bersandar penuh kepada Kristus. Kita naikkan pujian ini. Bapa kami sungguh bersyukur kepadamu. 你赐给我们复活的盼望. Karena engkau memberikan kami pengharapan akan kuasa kebangkitanmu. 现在我们在地上能活着的原因，就是在我们里面有复活的盼望. Nah, sampai saat ini pun kami bisa hidup ini sungguh semua hanya karena pengharapan akan kuasa kebangkitan Kristus. 因着我里面有复活的盼望. Dan oleh karena ada kuasa kebangkitan Kristus dalam diri kami, 现在我们能做复活的生活. Saat ini kami bisa menjalani kehidupan yang dibangkitkan bersama dengan Kristus. 因为我们在耶稣基督里面已经死了. Karena kami telah mati bersama-sama dengan Kristus Yesus. 因为现在我们的生命都藏在上帝里面. Karena saat ini pun kehidupan kami tersembunyi di dalam Engkau ya Tuhan. 现在我们能等待耶稣再来的那天. Dan ketika kami menantikan akan kedatangan Kristus yang kedua kalinya. 因为耶稣基督再来的时候. Karena ketika Kristus datang nantinya, 我们也要与耶稣一同显现在荣耀里面. Kami juga akan bersama-sama menyatakan diri di dalam kemuliaan bersama dengan Kristus. 虽然有各种各样的苦难, sekalipun saat ini ada begitu banyak penderitaan, 但是我们不可放弃复活的盼望.
tetapi kami tidak akan menyerah akan kuasa kebangkitan Kristus. 虽然我们现在过难过的时间, meskipun saat ini kami hidup dalam masa-masa penderitaan, 但是不可放弃十字架的恩典, tetapi kami tidak menyerah akan kuasa kebangkitan dari Kristus. 主啊你来怜悯我们以琳堂, Tuhan, kami mohon belas kasihan-Mu untuk gereja kami. 整个会有的身体健康也完全交托给上帝. Kami menyerahkan seluruh kondisi kesehatan jemaat-Mu hanya ke dalam tangan Tuhan. 每一个家庭的经济的情况也完全交托给上帝. Dan kami juga menyerahkan setiap kondisi ekonomi daripada seluruh keluarga jemaat-Mu hanya ke dalam tangan Tuhan. 主啊我们很盼望我们赶快聚在一起来做崇拜. Bapa, kami terus merindukan, kami terus menantikan supaya kami boleh kembali segera berjumpa, beribadah bersama. 主啊我们很愿意来赶快打开教会堂的门. Tuhan, kami rindu segera bisa membuka pintu gereja. 到那时候主啊你看顾把我们的一切. Dan sampai pada hari itu, kiranya Tuhan Engkau yang terus menjaga dan memelihara kami. 主啊我们一个礼拜当中我们愿意要做得胜. Tuhan, di dalam kehidupan kami selama seminggu ini, kami sungguh mau hidup di dalam kemenangan bersama dengan Engkau. Kiranya Tuhan, Engkau yang senantiasa berjalan bersama dengan kami. Segala puji, hormat, kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. 主祷文，我们在天上的父，愿人多尊你的名为圣，愿你的国降临，愿你的旨意行在地上。 如同行在天上，我们日用的饮食，今日赐给我们，免我们的债，如同我们没有人的债，不叫我们遇见试探，救我们脱离凶恶，因为国度、权柄、荣耀，全是你的，直到永远。阿门。愿主耶稣基督的恩典，上帝的慈爱，圣灵的感动，常与你们众人同在，从今时直到永永远远。阿门。